الحمد لله حمدا يوافي النعم ويكافئ المزيد والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وآله وأصحابه وأتباعه ليوم الدين أما بعد الفصل الثامن Belê. Fasla heşta. Yanî demek em viya eger ku em biqedînin dimîne 22 fasl. Erê. Vê nemta jî 30 fasl e. İca dibê eşşeyu qed yekûnu mehsûsen îne ma yuşahedû. Şey cana qed yekûnu mehsûsen. Îne ma yuşahedû. Wexta ku tê dîtinê wa mehsûs e li ber çavayê me rû dibîne. Zeyd, Çime? mesela Zeyd. Zeyd li ber çavê te ye, ev ya ji te re mehsûs e. Süme Tuwî yekûnu dibînî. mutexeyyilen înde geybetîhî. Erê. Süme yekûnu mutexeyyilen înde geybetîhî îca mutexeyyilî bi temessülî sûretîhî fil batin. Tamam. Bi mîsala sûretî wî di hundurê xwe de, di eqlê xwe de didî çêkirin. Tamam, xweş e, ere. Örnek wekî çi? Zeydin ellezî ebsartehu mesela Tamam. Tew li çava dîbû îda gâbe anke fetexeyyeltehu. Aja bû xeyalî. Tamam, xweş e. Ku ji ba te çû te îca wî xiyal kir. Tamam. Te kir eqlê xwe xiyala xwe. Tamam. Ev bû yek. Tamam. Eşşey'u qed yekûnu mehsûsen ve qed yekûnu me'qûlen. Şey cana ne mehsûs e, me'qûl e. Yanî di eqla de meriv tesewira wî dike. Yanî ne ku ji mehsûsiyetê ev fotrafê wî ketiye zêhna te, ne ji wî ya. Ah. Menewî ye, menewî. Na, me'qûl e. Menewî ye ji xwe yanî ew, ew tiştê ku tu tesewir dikî, ew tişt ne mehsûs e. Ew fil waqi' jî ew menewî ye. Ah. Tamam. قد يكون معلوما معقولا عندما يتصور من زيد مثلا. Wexta ku tê tesewir tê معنى الإنسان الموجود أيضا لغيره. معنى الإنسان أو معنى الموجود أيضا. Çawa ku Zeydê re mewcûd e, mewcûd e li ghayrî ji xeyrê Zeydê re. Yani ku tu heywan û natiqûn tê de düşünce bibî, ev ya neke çi ye? Ev ya tesewira wî meqûl e. Tamam. عندما يتصور من زيد يتصور معنى الإنسان أو معنى الموجود أيضا çawa ku Zeydê re heye, ew mana mewcûd li xeyrî ji xeyrê Zeydê re heye, yani ku heywan natiqûn e diyelim. Yani tu A tu wê insana, manayê düşünce bibî. insaniyeta am digirî ya, insan. Yani Nasıl? ew mana ku Zeydin heywan û natiqûn dijê bigirî, tamamî insana re heywan û natiqûn tu dibî ya. Tamam. A bi vê manayê wê gavê Zeydin dibe meqûl. Tamam. Mana meqûl. وهو عندما يكون محسوسا. Tamam. Ev Zeyd عندما يكون محسوسا وقتا xwe li ber çavê te dilê nerî يكون قد غشيته غواش غريبة. Te de nerî ku qaplanmış dikin hinkî awaridê xerîb. Tamam. Yani ewan awaridê xerîb dilên rî ya te dîdî reş e ya te dibî wela efendim kin e, dirêj e, xweşik e, nereşik e, beşik e, welhasil Tamam. awaridê xerîb ya xerîb in ew awaridê xeşyet ve xewaşin xerîbet an mahiyetî ji mahiyeta wî xerîb in. Yani ew heywan natiqûn ne ew hinkî wesî wî ne mesela wesiyetî wî tê de hene. Erê. Lew uzilet anhu eger van awarizê ha jê bê rakirinê, van xewaşiya jê bê rakirinê Zeydê, lem tuessir fî kunhî mahiyetî. Heqeta mahiyeta wî de zirar nake. Yani dîsa heywan û natiqûn. Dîsa Yani tu wê reşik û beşik û xelik û zikmezin û zikbiçûkiyê jê rakî jî dîsa insan Zeyd insan olarak heywan û natiqûn. Ev ya xweş e ha. Ê min got ders îro xweş e. Ecele neke wisa bira xweş rûnê ha. Dersa me îro xweş e. Ê ka bisa min kîngê ecele kiriye. Erê. Îca ewan xawaşiya wekî çi? Ewan xawaşiyê ku li însan peyder dibin û tu wan xawaşiya re jî mahiyeta wî digiş nabe li zeydê peyder dibin yanî mesela mîşt û eyne. Tamam. Li ku derê ye, mekan kê derê ye? Tamam. Wa wadi'in danîna yî bi çi şekilî ye danîne? Tamam. Û danîne ser kursî û danîne ser text û danîne ser çi? Ya ji xwe ez olan. Ji xwe cîsm, cîsm tedê vana haletê cîsm e. Eyn û wed'u û keyf û mîqdar û evan tiştêyanê ew kê wî na. Evana yanî me ji wana navê wan digot çi? Me digot tu bêje lo. Meqûlatê meqûlatê eşere. Meqûlatê eşere. Yanî evana li li cismê peyder dibin. Erê. Yani wexta tu vana rakî ma heqîqeta mayeta wî kî heywan û natîqû ne jê re nabe. Belê. Û hem miqdarî Tamam. miqdarê wî yek e, du du ye, sê ye, deh e, pêncî ye. Tamam. Bi eynihî. Tamam. Eynî lew uzilet anhu lem tuessi fi kunî mayetî miqdarin bi eynî miqdarê bi eynî û çiqas e filan tu rakî van tiştika jî di kuna mahiyeta wî de tesîr nake. Yanî Tamam. ewan wextê tiştî jê nabe. Ew tuwhime bedelehu geyruhu. Ew ew nîne lew e seyda. Lew tuhime bedelehu geyruhu lem tuessil fî heqîqetî mahiyetî însaniyetî. Tamam. Eger di bê wehmkirinê di bedela wî de xeyrî wî, düşünca xeyrî wî dîsa bikî jî di heqîqeta mahiyeta însaniyeta wî de zirar nake. Rast e. Yanî tu van wesa te ji Elî re gotiye, te eynî wî tu Tu bedel tu wî bedel bikî bi xeyrî têkî welî jî dîsa di heqeta mahiyeta însaniyeta wî de degişik têtira çênabe. Belê. We dewam dike şerhê. Metin e metin, şerh nîne. Yanî metinê dewam dike. Tamam. Dibê kî wel hisû. Ha. Wel hisû yenaluhu min heysu huwe mexmûrun fî hazihil awaridî. His ji ber ku hatiye kaplamişkirinê bi van arîzê ku telhequhu bi sebebîl maddetî, bi sebeb ku madde leheqî wî dibin. His yenaluhu bi sebebîl maddetî elletî xuliqe minha. Tamê evan wel hisu yenaluhu min heysu huwe ku ev zeyd mexmûrun fî hadî l awarid elletî telhequ bi sebeb ku madde elletî xuliqe ew madekî wisa ye ku xuliqe hatiye xulqkirinê zey minha ji wan mada. Xuliqe yanî ew şeyê me hatiye xulqkirin minha ji wê madê. Em ser zeydê xeber din kekê. Ê tamam zeydê xuliqe zeydun minha em bêjin. Ha ji wan awarida la la yucerriduhu anha ve la yenaluhu illa bi alaqetin wed'iyetin beyne hissi ve madetihi. La yucerridu anha his zeydê ji van awariza ayrılmış nake ve la yenaluhu illa bi alaqetin wed'iyetin Beyne hisî ve madetî. Ewan tişta jî nagihîjinê kî îla ku digihîjinê ke bi elaqekî ku eleqeda û îlîşkiya wan bi hûwiyeta wî merivî re heye. Çawa yanî? Kekê düşüncey zeydê bibe. Tamam. Zeyd însan heywan û natîxûn e. Tamam. Mahiyeta yê ev e. Feqet gel gelelim teşexusa wî tu dibê zikî wî mezin e, eqlî wî pir e, mê guhê wî tûçik in, pozî wî dirêj e, endam van ewariza tu lê datînî pê va dizeliqînî jî. Tamam. Evan ewariza tu jê rakî dahî bi derxî jî însan e, dengîm tê te. Feqet ew hisû yenalû min heysû we mexmûrak fî hadê li ewaridî telhequhu evan ewarida li heqê Zeydê dibin bi heseb ku Zeyd ji van madda hatiye çêkirinê li heqê wî dibin. La yucerridu anha we la yenaluhu nayê micerredkirinê Zeyd. Ji van ewariza û nagihîje zeydê îla bi elaqetin wed'îyetin, elaqekî wed'î heye beyne hissihî we maddetî, di navbeyna ev tiştê ku em jê hes dikin û di navbeyna ew madda wî ya ku jê çêbiye yanî ku ew maddeyê însan e, elaqedar pê heye kî evan tişta tê de hene loma ku em van wesfa didine serê ya. Yanî mesela ku madeye hiss û maddetiya wî Evê wed'iyeta wî tîne meydanê. Binê bira ku dibê çi eşşey'u qed yekûnu mehsûse îndema yuşahedu ve qed yekûnu me'qûle. Tamam. Serê îbarê me ev e. Tu çûyî Dengê ser tê peyê. te. Ha metnê ji xwe em hê metnê dixweynin. Ha. Serê îbarê me ev e. Behsa eql û mehsûsê dikin. Ha, tamam. Ya em hatin Em gu wel hissu yenaluhu min heysu huve mexmurun fi hadil awaridi leti telhaquha bisebebil maddeti leti xuliqa minha la yucerriduhu anha ve la yenaluhu illa bi elaqetin wed'iyetin beyne hissihi ve maddetihi. Elaqekî wed'iye di navbeyna hissa ev tiştê ku em ji zeydê mehsûs dikin û di navbeyna wê bi xwe de elaqekî heye loma ku em van tişta pê ve dadin. Belê. Welidalike la yetemeselu fil hissi zahiri suretuhu. La yetemeselu fil hissi zahiri suretuhu iza zale. Welidalike ji bo ku elaqet heye bi hesab ku evî însanî ji van madda şêbiye û evan madde tê de hene, Hame ilişki ji bo ku navbeyna wan de heye, la yetemeselu fil hissi zahirî di hissa zahir de te, la yetemeselu suretuhu îza zale. Suretî wexta ku evan tiştê hissê zail bibe temsîla suretî nayê kirinê. Çawa yanî? Şimdi ewanê ku tu dibî zikî mezin e, qulaxî biçûçik e, devî ewha ye, serî ewha ye, evan tişta wexta ku jê zaîl bibin, evana la yetemesselu fil hissi zahirî suretuhu îza zale. Wexta ev hissê jê here temsîla suretê wî zahir nayê kirin. Temsîla suretê zahir nîne. Deqekî. Deqekî sebê. Gere ewil îşte rûnê tu hêja ji ma bêjî ya. Ji xwe min ra rûniştiye min lê nihêrtiye lo ma ji xwe Kekê em dibin kî tişt muşahedayî bi hisê ye bi eqlê ye. Tamam. Muşahede dudûn bi hisê bi eqlê. Manî evan tiştê ku Ariz dibin li însan peyder dibin. Eger tu wan tişta zaîl bikî jê ewan ewsafê wî mahiyeta wî ku însan e ev mahiyet jê nare. Em hatin me got kî his ji bo ku di navbeyna van ewarida de hatiye noqkirinê ji van ewarida di hundirê van ewarida ye Ser ku madde ye, însan mesela zêd maddekî ye. Ji bo ku wê madde ye, ewan ewaridê ku em vê li însana peyde dibin kin e, dirêj e, serî biçûçik e, mezin e, gewdî wî çawa ye, filan e, bi van evan ariza nika de hene. Di van ewariza ra kî ji însaniyetê derdikeve, na dernakeve. Welîzalike la yetemesselu fil hissi zahirî Retu îza zale. Wexta ku evan hisa zaîl bibin, wêga temsîla sûretê wî nayê kirinê di hissiyetê de. Yanî Ewan vê wesf hisa ez ha. wilan. Yanî wextê ku îza zalel hissu, wextê ku his here, ew sûretê wî jî diçe. Ew sûretê wî nayê temsîl kirin. E. Yanî ew sûretê wî bi Çimkî hisa zahirî va baxlî ye. Ew hisa zahirî ku mezin e, biçûk e, filan e, dirêj e, kin e, goyî ewhan e, serî ewha ye, gewdî ewha ye. Evana wexta ku rabin ew temsîliya zahirî dere. Sûretê wî dere. Nayê temsîl. Ve emmel xiyalu. Bene. Tamam mı? Ve emmel xiyalul batinu xiyala batin. Belê. Fetuxeyyiluhu ma'a tilkel awaridi fetehayyuluhu ma'a tilkel awaridi la yaqtadiru ala tecridihi li mutlaqi anha. Emel xiyalul batin. Belê. Xiyala evê zahir, mehsûsatê zahir. Wexta ku tu jê rakî ew ya ji însaniyetê dernakeve feqet tasewira sûretî gon nayê kirin. Wisa bû. Ve emel xiyalul batinu feyuxeyyiluhu. İca emel xiyalul batinu xiyalê batin fetexeyyuluhu ma'a tilkel awaridi. Feyuxeyyiluhu. Ewan awarizê kiri Feyuxeyyiluhu. fetexeyyuluhu. Amin. Fi'l. Sabır ya ibare. Ha. وأما الخيال الباطن فتخيله مع تلك العوارض لا يقتدر على تجريده المطلق عنها. Belê. عبارة نوشاية. Na. وأما الخيال الباطن دبي فيخيله مع تلك العوارض لا يقدر على تجريده المطلق عنها. Valla ev weka te xweş e. يا من خوشلو Ê. Neyse أما الخيال الباطن Hı. فيخيله مع تلك العوارض. Bu an avarızlara insan bir düşünce dike kine dirije hoşke braşke beşke eva. Ev ya xeyal dike. Mezin مع تلك العوارض. لا يقدر على تجريده المطلق عنها. Belê. İnsan kuvvet ya ku bina zulud bike jiwan avarıza tecrid bike tecridihi mutlak anha jiwan avarıza bina tamamı ve zulud bike kuvvete inagiyecek. Ha. Çünkü xiyale. Ha. لكنه يجرده عن تلك العلاقة المذكورة التي تعلق بها الحس. Hı. لكنه لكن إنسان يجرده زيد مجردك عن تلك العلاقة المذكورة التي تعلق أو علاقتها كو حس خو بيدا قرتبو كاره خو جوان علاقة دارا مجرد كاره بك. Belê. أو خيال يتمثل صورته Belê. مع غيبوبة حاملها. Belê. يتصور صورته تصور صورتي وي شخصي وي زيدي دكا مع غيبوبة حامل حاملين نحاضر اي ديسات كارا تصور بك çünkü خياله نحس Ha. يعني ايه حسي جو ناي كرني صورتي وي وقتا كو غايب بتجريد كرني Ê. لا تصور صورتي ناي كرني فقط ايه خيالي به çünkü تتشكينه ديت العقل خدا وي شكريه تكر Rast. فهو يتمثل صورته مع غيبة حاملها وأما العقل Belê. عقل مدى حس خيال بدا عقل Ha. عقل فيقتدر على تجريد الماهية المكفوفة باللواحق Erê. قدرة عقل هي ستجد ماهيتك المكنوفة Ha. باللواحق الغريبة المشخصة مثبتا إياها عقل Ha. قدرة عقلي هي ستجد ماهيتك أو ماهيتك المكنوفة باللواحق هاتي قابصامش كري بلواحقة أو اللواحق الغريبة اللواحق الغريبة المشخصة Hı. مشخصة أو صاد بقرت أو جنين بها سينين بها E, rast. Şîne. Müşahhas. مشخصات صاد بها Ez te fehm dikim ta ew sat e sat. صاد بقرة وأما العقل فيقتدر على تجريد الماهية المكنوفة باللواعق الغريبة المشخصة فيقتدر على تجريد مثبتا إياها Ha. عقل مثبت إياها وماهيتها. Keennehu amile bil mehsûsî Ev ya jî aqlen. Müsbitene çi ye? Yanlış a. Müsbiten Müstesbiten ya. Müsbiten yanlış şekil ha. Müstebiten Müstesbiten ya Seyda. Müstesbiten ya. Müs tesbiten Evet. İstesbete ya. Sebete ye istesbete. Tamam. Herece istehrece. Tamam o zaman. Müstesbiten ya akıl. Talaba sübuta awan lavahaka dike keennehu akıl amile bil mahsusi amelen wisa bi mahsusi amel ki wisa amel ki ku cealehu yalan diye wî amelê wî yê bi mahsusê giran ne maqûl e. Evet. Yanî ji bo ku ewilî awha lê nêrtiye û wê nêrtina nika jî di eqlê xwe de daye çêkirinê wisa tesewira wî kiriye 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 sankî bi mehsûsê emelkî wisa kera gerandiye ku ewî gerandiye maqûl jî. Yanî tecrîd jî çênabe. Tecrîd jî çênabe. Rast. Îca ev ya me qediya. Em bên ser şerhê. Erê. Em tên ser şerhê. Aha. الفصل الثامن دبي لما فرغ من بيان معنى الإدراك Belê. أراد أن ينبه على أنواعه ومراتبها ومراتبها. ومراتبها evet. Wexta ku misanif beyana beyana mana idrakê vala bi got idrak ev e ev e ev e got. Piştî ku ev ya qedan erade en yunebbihe tenbîh bike ala enwaî enwaî idrakê we meratibiya çend mertebê idrakê. Çend qismê wî ne mertebe kîja kîja pir bilind e kîja nizm e kîja ortê de ye kîja çawa ye ê behsa yê bike. Yani idraka idraka me'qûl heye, idraka mehsûs heye û idraka mütexeyyil heye. Ne wisa? De wa ê bêje. Ê ne Wa ê şu bêje. got Ku sê qey icabî qism ku ez olam. Yani idrak sê qismê wî ye. Ne wisa? İdrak çar qismê wî ne bise seyda. Nalo. Ve enwa'l idraki erbaatun. Li ber te ye. Ha? Ha wala tewehüm jî ye rast e. Lema feraghe min beyanî ma'nel îdrakî ew di meselê pêşî de û ara di vê meselê de en yunebbiye ala enwa'i enwa'i îdrakî we meratibî çend mertebeyî. Belê. Ve enwa'l îdrakî erbaat. Çar. Bir ihsas. İki tehyil. Üç tevehüm. Dört teakkul. Rast e. Xweş e. Ev serî de dest pê. Pir xweş dibe ha. Ê baxalem ku xweş xweşiya jî heta dawiyê dewam bike xweş e ku dewam neke me ka ku paşê me paşê me çamurê da neyle baş e mala ya. Go fel ihsas û ihsas tiştî ber çava ye. إدراك الشيء الموجود في المادة الحاضرة عند المدرك على هيئات مخصوصة به محسوسة. إدراك الشيء الموجود أو شيء موجود في المادة الحاضرة عند المدرك. Karşıda mesela cami heye, cami acem, ne var e? İdraka vî mewcûdî ku camiya ecem dikî, divê madda û hadire li cem îdraka te wa ji kevira û ji filana û bêvana wa çêkirine û piştûnê wî filanê û bêvanê wî ewa î hene. Ala heyatên mexsûs bî ser heyatê ku xasê bi vê camiyê ye, bi vî mewcûdî ye, xwe tune ye. O mehsûsetîn ewa tel ber çava ye, tu dibînî îhsas e. Tabî. Ew jî minel eynî wel meta wel wed'î wel keyfî wel kemî we xeyrî zalîk. Kuro temamê me got navê wan çi bû? Me got vana meqûlatê eşer a. Ah. Ev meqûlatê eşer. Tevî vana. Meqûlatê eşer tev jî ji mehsûsê ne rane. Eh. Ewam jî di van mehsûsatê ku ewam. Du zanin tê de hene. Tamam. Ve ba'du zalike la yenfeku la yunfiku zalike şey'i an emsaliha fil vücudil hariciyi la yuşarikuha fiha gayru. Ve ba'du zalike Carekî ji vanê ku ana heyatê mexsûsê ku pê ne. Tamam. Eyn û meta wed'u keyf û kem û filan bêvanan e ka. Tamam. Ve ba'du zalike la yunfî zalike şey'e ew tiştê ku wa li ber çavê me ye wî venaqetîne an emsalî ya ji emsalî wî naqetîne fil wucûdil xaricî. Ewan wesfî wî Ewan wesfî wî wî ji di ji emsalî wî di wicûda xaricî de wî ji wan emsalî wî naqetîne. Çawa ew xweyê wan ewsafa ye xeyrî wî jî ew jî şerîkê wî ne di wan ew qeder wisa. Ew wan ewsafê ku tê de ne ji eyn û ji keyf û ji wed'û û ji filan û ji bêvanê ev ya nîhat tiştekî ye em bên zeyde elî ye dar e filan. Tamam. Ew ya ji emsalê wî di wicûda xaricî de û ji emsalî evan wesa û ji emsalî wî naqet. Yanî mahiyeta wî çi be evan wesa û ji mahiyeta wî naqet. Tamam. Wela yuşarîkuhu fîha geyruhu û mişariketê bi vî şeyî re jî nake di van ewsafa de xeyrî pê re mişariketê nake. Mesela teşexusê wî, teşexusatê ewsafê şexsiyeta wî ê di nêkanewîsan Ê me got ez olan me got ev ya mahiyet eynî ye ama şexsiyet na. Wehm ev ya wehm e ne wisa? Ev ya îhsas e. La yuşariku fiha geyru. Ê me got la yenfeku zalike şey'u an emsalî û la yuşariku fiha La geyru. Çawa yunfiku çêdibe? zalike şey'u bak la yunfiku zalike şey'u an emsaliha fil vücud la yunfiku ve ba'dul zalike la yunfiku zalike şey ba'dekî ji van ewsafa ewî tiştê ku evan ewsafa tê de ne ji emsalî wî naqetîne. Yanî heqîqeta wî Çi be heqîqeta wan jî wî jî wan wî jî a wan e, ew ewsafê ku tê de ne wî ji heqîqeta wî naqetîne. Mesela em yekî bidine ber çavê xwe em mîsan bêjin mela çi ku melê îmama camiya ew kê hebû navî mela Urfan bû çi bû. Emek wî bû melê camiya sînemaye bû. Ha mele navî tu bêje. Mele. Maşatî bû lê. Erê erê ew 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 Mela Remezan bû. He? Min got wareş çû. Ça wareş çû? Mela camiya sînemayê. Erê lê. Berê evê ku camiyê çêkir wala wisa bû navî mela mela Nesrî bû. Mala Mela Efî ra tu. Mela Efî fa tamam. Mela Efî ew ew safê Mela Efî de hene çi tu bînî ber çavê xwe ewha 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 heye. Ewan ew safê wî wî ji hevalê wî yê ku mesela Elî ye Welî ye ji însanê dinika wî naqet. Ji mahiyetê wî naqet. Û ji van ewsafê ku mesela tu wî daye xeyrî wî jî ne di wan ewan ewsafa tê tune. Belê. Yani di însankî de ewan meqûlatê ku di wî de hene û ji însanê dinê ka diqetîne ama wî ji mahiyeta însanê mahiyetê naqetî. Belê. Ev ya his e. Îca em bên we texeyyul. Me got yekî ihsasin we texeyyul. Xiyal. Em bên ser texeyyulê. We texeyyulu idrakun lidalike şeyi ma'al heydatil mezkureti welakin fi haletey huduri ve gaybetihi. Ev ya haletul huduri tenê bû. Dibe hazir be jî xiyal çêbibe û dibe ku gaîb be jî. Îdrak û zalike şeyî ew şeyî em îdrak dikin me'al heyatî mezkûretî ewan meqûlatî wî ye eşere welakîn texeyyule îdraka wî ye fî haletey hudûrî ve geybetî. Di halê hudûrî jî em xiyal dikin û halê geybetî de jî ewka wî dikin. Belê. Ev ya xiyal. Tamam. Em bên ê sisiya tewahum. Tamam. Ve tewehumu idrakul maani li gayril mahsuseti. Mele. Ewan maaniyê mahsuse na ê gayrê mahsuse. He. Tabii Ew tabii. gayrê mahsuse Yani jî weka minel keyfiyatî insaniyetê, û weka wel rehmê, weka şefaqetê vesaire. He. Ew îdraka maaniyê xeyrê mehsûse minel keyfiyatî wel îdafatî tam e. Îdraka wan îdrakul maanil xeyril mexsûsetî mexsûseten bişey'il cuz'iyil mewcûdî fil maddetî la yuşarîkuhu fîha xeyruhu. Mele. Îdraka maaniyê xeyrê mehsûse ji keyfiyat û îdafata îdraka maaniya maaniyê xeyrê mexsûse îdrake îdrakul maanil xeyril mehsûsetî mexsûseten bişey'il cuz'iyî. Van maaniyê xeyrê mexsûse jî xasê bi şeyekî el cuz'iyî el mewcûdî fil maddetî. Belê. La yuşarikuhu mişarikê nake bi wî şeyê cuz'î re fîha di van keyfiyat û îdafeta de xeyr û xeyrî tê re mişariketê nake. A xiyal ev. Yanî me vê çi? Me vê rehma Yanî. Xwedê wisa. Çi xeyrê mehsûs e? Çawa dikî tu zanî, çi dibêjî tu zanî. Na, na. Yanî ku mesela el îda mexsûsin bi şeyî ew çawa çêdibe? Îdrakul meanî li xeyril meh, meaniyê ne mehsûs. Meaniyê ne mehsûs ğedebullah dibe, rehmetullah dibe. Tamam. Ondan sonra Tamam, tamam, her her. Çi ne Ve teaqqulu, tamam ve teaqqulu. Îca ewana ji keyfiyat û îdafat de û pir e û hindik e û şidetlî ye û dehşetlî ye û û pir pir e û ji me re pir baş e û nan çi. Belê. Mexsûsê bi seyê cuzîye di maddê de ama xeyrî wî hevalê wî tiştî wisa tune. Belê. Belê. Ê çara we teaqulu. Belê. Teaqul, îdraku şeyî. Belê. İdrakun li şeyî min heysu huve huve feqat. Ha. İdrakun li şeyî min heysu huve huve Tamam. feqat la min heysu huve şeyun axeru siwahu. Belê. İdraka wî ji heyset ku ew ew e. Bê tesewira ku min la min heysu huve şeyun axeru siwahu. Yanî sadece Zeyd ku însan e em bijî ya. İdraku şeyi min hey teakkul idraku şeyi min heysu huve huve feqat. Sadece wî la min heysu huve şeyun axer şeyekî yanî ku em bêjin teakkula wî însanê natiqê muteşexis e sadece ew e ji xeynî tiştî dinêka nîne. Çawa? Teakkula Zeydê, Ehmed, Elî, Welî. Ê. Min heysu huve huve tevî sîfat û îlîşkî û eleqedarê wî çî heye teakkula wî dikî ne ji heysiyet tiştekî dinêka ye. Sadece heysiyeta nefsa yî tenê mulahaze. Olduğu gibi uygulamaktır. Başka bir şey değil. Yani meriv Na te fam meriv meriv Ha. Zeyd'i Zeyd olarak e, ew Ha, dike. Zeydî Düşünmüştü tevî ben. ewan heykel û wesf û qiyafet û çîk û çîkî ewsafî wî tev teakkul dikî ewan û tiştê ku di wî de ne di kesî de nînin. Yanî sadece ew e. Hı. Belê. A teakkula wî. Yani Belê. teakkula maiyeta wî ma'a teşexxus e yani demek. İdraku şeyi min heysu huve huve mahiyet la min heysu huve şeyun axiru siwahu. Belê. Yani tiştekî dinyayê ku ew be düşüncekî wisa tê tune sadece ew tenê wî tenê düşünce. Hı. Teakkula wî mesela tenê em dikî, yani bibin düşünce wî tenê. insan e, Zeyd insan olarak em düşünmüş bibin, divê mahiyetê de xeyrî wî jî İnsan orta. tevî mahiyet û hûyet û çîkî wî çi hene a tu wî wayî teakkul dikî Hı. yani ku sadece ew ew e tiştî dinêka nîne. Tamam. Îca dibê kî sewan uxîze wehdehu Tamam. İdrak şeyi min heysu huve ve la min heysu huve şeyun axer sewan uxîze wehdehu tenê bikî ew ma'a gayrî min es-sifatil mudreketi li hâzel nev'i min el-idraki ew sifetê ku têne îdrakkirinê ji vî new'ê re ji îdrakê tu tu bi wan bigirî tu çawa bikî îlla ewî şexsî bi tenê digirî. Yanî eql diqetîne, vedike ji hevdu û dide naskirin. Belê. Fehâzihi. Ev li vira jî seknê nîne. Sade bike bise maye. Fehâzihi idrakatun müterettibetun fi tecridi. Ewana çar heb îdrak in. Tamam. His, texeyyul, tewehum, teaqul. Erê. Tamam mı? Erê. Müterettibetun fi tecridî. Erê. Di tecrîd de murettebe yanî kîja ji ê kîja hebe ev ya ê dinêka tê tune ye. Erê. Kîja hebe ê dinêka tê tune ye. El ewelu ihsas e. Tamam mı? Meşrutun bi selaseti eşya. İhsas şartı bi sêne. Bir, hudurul maddeti. Ve iktinafil heyati. Tamam. Ve kevnül müdreki cüziyye. Tamam hoş e. İhsas ev e. Madde hazır. Ew tiştek ku heyetê wî çi hene tev tê de yalnız midrekê te ku tu dibê Elî ye Welî ye avê darê ye. Ew qas. Wesanî tewahum, texeyyul. Texeyyul. Mucerredun anî şertil ewwelî. Madde xiyal de hudûrul madde tune. Hani el evvelu ku ihsasu meşruti bi sê şerti hudurul madde iktinafil hey kewnil müdreki cüziyen. Wesani ku ica çiye ku texeyyüle ê di diya mücerredu ani şertil evvel şerti evvel hudurul maddeti tüneye. Tamam. Ki heye iktinafil heyat ve kewnil müdreki cüziyen ji xwe îca te te viya kiriye xeyala xwe ha. Eynî ew tiştê te yê mehsûs e ema te wî kiriye meqûl. Yanî te tu wî tu wî ew dikiya tu wî te wehim dikiya. We salîsû. Ê siya çi ye? Tewehum. Tamam. Mucerredun anil ewweleynî. Hudûrul made û îktinafil heyet. Her diya jî zulût e. Sadece çi ye? Kewnul midrekî cuzî ye. Midrekê te cuzî ye. Yanî tu cuzekî di serê xwe de merivkî, şexsekî, elîkî, welîkî, darekî, erdekî di serê xwe de aqilê xwe de didî çêkirin. Seyda. Efendim. Basa li bralo. Dirê şerê ji mayeke ku. Ve kullu tabiatin kel insaniyeti amel wê şekil. Ya. Tabii tabii. Şerê ji mayeke. Îja de deqa ji min re sebir bike. Ha. Çîçkî bise. Sekirî me. Evê tara ku eql e, ew ya mucerredun anil cemî'î. Ji her tê şerta jî mucerred e. Yanî hudûrul madde, îktînaful heyat, kewnul mudrekî cuzîyen ji van her tê şerta jî mucerred e. Weka mesela tu însaniyet êca difikirî ha. Evan tişta tev tê tinin. Îca dibê kî Deqekî. îla enna îza qîset. Deqekî, deqekî ez ona. Mesela eva ewwel weka zeydê. Eva di diya weka weka zeydê xeyalî. Eva sisiya bêje eva sisiya. إدراك لمعاني غير محسوسة من الكيفيات والإضافة مخصوصة بالشيء الجزئي الموجود في المادة لا يشاركها فيها غيره. Tasavvura yekî bi heykelî, bi qiyafetî, bi eqlî, bi fikrî, bi şî, bi filanî. Belê. Ya dibê kî îla enneha evan her çara îza qîset îla mudrikîn wahidîn qiyasan bi bal tek mudrikekî ve bê kirinê. Belê. Tek mudrik be seqetel wehmu anil î'tîbarî. Ê rast e. Çima? Li'ennehu wehm la yudriku ma yudrikuhul hissu vel xiyalu bi înfiradihi. Wehem derdikeve. Çima? Seqet. İza qîsa îla mudrikîn wahidîn seqetel wehmu anil î'tîbarî. Çima? Li'ennehu wehem la yudriku ma yudrikuhul hissu vel xiyalu. Tiştê ku his û xiyal îdrak dike wehem îdraka wî nake. Erê. Bi înfîradî, bi înfîrada wî. Bel yudriku ma yudrikuhul yudriku bel yudriku ma yudriku bi mişariketil xiyalî. Yudriku wehem îdrak dike ma yudrikuhu ew mayê ku îdrak dike bi mişariketil xiyalî. Ku xiyal hevaltiyê pêr bike wehem ew dike îdrakê dike. Ku mişariketa ewkê pêr tune be, xiyalê pêr tune be, wehem îdraka wehemê tune ye. Yani ew tiştê ku meriv zem dike ku ancak di xiyala xwe de meriv çêke meriv wê wehemê xwe re bide çêkir. Erê. Ne, ewilî xiyala xwe de meriv çêdike ji wê xiyalê meriv wehemekî dide çêkir. Ve bîzalîke bi vê gotinê la yudrîku ma yudrîku l-hissu vel xiyalu bi nifyal bel yudrîku ma yudrîku bi müşareketil xiyaliye yetexessesu mudrekuhu mudrekî wehmê dibe xas ve yesîru cuzîyen. Mudrekî wehmê dibe cuzî welîzalîke ji bo ku xas û cuzî ye lem ye'teberu şeyxu fî hadel kîtabî î'tîbara wehmê nekiriye ve î'teberehu fî sairî kutubihî î'tîbar kiriye bil wecihil ewel wecihê ewil gotiye wehm yanî ji en zeîfê de bas kiriye. Belê. Tamam ez olam. Ayda am kullu tabiatîn bisek. Tamam. Esabekumullahu xeyrên kes.